Ih zanc mv diuh gouv heuc Yienh Fiu Mienv Caux Mienh Daav Lorh Gaeng. Zinh ndaangc loz-hnoi maaih dauh lov nor, caux yienh fiu mienv daav lorh gaeng zoux a'nziaauc doic. Ninh nyei biauv yiem nitv jienv m'zungh yienh zoqc ndiangx mv go. Zoux gau maaih hnoi nor, m'dauh mienh nyei fu'jueiv maiv gaengh hiuv duqv waac. Ninh nyei fu'jueiv mingh bungx nzauc nqaiv wuov ndiangx-nzungh. Yienh fiu mienv aengx nqemh fu'jueiv mingh bungx nqaiv hietv ninh mbuo nyei biauv nor. Yienh fiu mienv ziang naaic zorqv m'dauh fu'jueiv muoqv daic mi'aqv. M'dauh lov maiv maaih ga'qiex cuotv aqv. Ninh yaac gengh qiex jiez gau maiv haih fungc zoux aqv. Ninh nqemh m'dauh yienh fiu mienv naaic se gorngv ninh caux yie zoux a'nziaauc doic nor, mv baac hnyouv gengh se ndongc naaic nyei mv benx. Fu'jueiv maiv hiuv duqv haaix nyungc, bungx nduqc nzauc nqaiv hnangv, mv baac zorqv yie nyei fu'jueiv muoqv daic mingh. Ninh ziouc mingh gaeqv zong nyei ndiangx daaih aqv. Lunh lui daaih zuqv jienv, daav saan jorc daaih ndongx jienv, zorqv fanh ziu daaih nyatv jienv, zorqv haaix louh dorn daaih ndiux jienv qam-gorn, aengx zorqv sin zorngh jienv, zorqv bouv nzioux laic daaih ziouc mingh goix m'zungh yienh zoqc ndiangx aqv. Goix yietc hnoi-hmuangx liuz ninh ziouc nzuonx daaih. Da'nyeic hnoi m'dauh yienh fiu mienv ong ziouc daaih nziaauc aqv. Daaih taux ziouc gorngv mbuox m'dauh lov gorngv, Loz-gaeng aac, duqv norm haaix nyungc ga'naaiv gaeng mv bei, daaih gaatv yie mbuo nyei biauv-ndiouh, sin-biei da'gaang cuotv, m'nqorngv cuotv jienv jorng nyei. Jiex nduih lomh wuov buoz-juonh hlo hongc siqv nyei. Hnangv naaic nor daaih gaatv yie mbuo nyei biauv-ndiouh, gaatv gau yie mbuo nyei biauv mbui aqv. Maiv hiuv duqv hnangv haaix nor fungc zoux aqv mv bei, oix zuqc biaux aqv yaac mv bei. M'dauh lov duqv saaix haic aqv. Da'nyeic hnoi aengx jaa mingh goix. Goix yietc hnoi-hmuangx ndiangx za'gengh mbui aqv. Da'faam hnoi yienh fiu mienv ong aengx daaih nziaauc. Daaih taux gorngv mbuox ninh gorngv, Loz-gaeng aac, yie gengh maiv haih yiem aqv. Yie oix zuqc biaux aqv. Norm gaeng gaatv gau yie nyei biauv gengh oix lamh deix mbaang aqv. M'dauh lov ziouc naaic gaax m'dauh yienh fiu mienv gorngv, O gaeng aac, hnangv meih biaux mingh nor aqv, yie ganh yiem naaiv ndoqc haic niaa. Meih biaux mingh haaix? Biaux mingh yiem haaix norm dorngx? Biaux yangh haaix mingh? Naaic dauh yienh fiu mienv ong ziouc gorngv mbuox ninh gorngv, O, yie oix biaux yangh jienv gan jienv wuov huaav wuov norm zorng faaux. Yie oix biaux mingh yiem wuov jiex zorng wuov. Ninh mbuox jienv yiem haaix norm haaix norm dorngx wuov. Wuov dauh lov gorngv, Nyungc meih taux haaix hnoi biaux? Haaix norm ziangh hoc biaux? Yienh fiu mienv gorngv, O, taux haaix norm haaix norm hnoi caux haaix norm haaix norm ziangh hoc wuov, ninh mbuo biaux aqv. Wuov nzunc hnoi ninh ziouc gaanv jienv mingh laatc jienv wuov norm zorng, laatc jienv ziex kang ziex kang nyei. Ninh laatc jienv liuz aqv, ninh ziouc aengx zaeng nzoih ndiangx-mborqv an jienv wuov aqv. Njang hnoi lungh maanz deix ziouc haiz norqc nziaauv mbiouh mbiouh nyei faaux, faaux gau haiz sekv nzieqc nyei mi'aqv. Da'nyeic hnoi yienh fiu mienv ong aengx daaih nziaauc aqv. Aengx gorngv aqv, O gaeng aah! Yie mingh gau jauv maiv tong, ndiangx mborqv yie nyei jaax-fiuv naamh nyouz daic zoqc nzengc mi'aqv. Maiv gaengh haih biaux aqv. Oix zuqc nzuonx daaih aengx yiem hnyangx mv bei. M'dauh lov muangx m'dauh yienh fiu mienv gorngv liuz, ninh aengx zorqv ninh nyei ga'naaiv zuqv jienv, zorngh jienv sin, aengx mingh goix aqv. Goix yietc hnoi liuz, ndiangx gengh oix lamh deix nauv haic aqv. Yienh fiu mienv ong aengx daaih nziaauc gorngv, Aav, gaeng aah! Gengh maiv haih yiem aqv. Gengh daaix oix zuqc biaux aqv. Wuov dauh lov aengx naaic gaax, Hnyungv aengx biaux yangh haaix mingh? Yienh Fiuv mienv dau gorngv, Ov, mv nzunc yie biaux yangh haaix diuh haaix diuh ndoqv cuotv, caux haaix hnoi haaix norm ziangh hoc wuov biaux aqv. Wuov nzunc hnoi ninh ziouc yietc nziouv nyei jiez sin daaih, mingh taux wuov ndiev ndoqv, zorqv doz buov jienv liuz aqv, zorqv domh caeng-mbeix hnyutv jienv wuom-mbueiz zuov jienv, zorngh jienv sin, zorqv jauv nanv jienv yiem wuov zuov. Zuov zuov gau, ninh nyei yiez zungx daaih. Ninh mingh bungx yiez maiv jangx simv. Yiez ndiepv zuqc deix ninh ganh nyei zaux-ndoqv nyeiz. Ziang naaic zorngh maiv jienv ninh nyei zaux-ndoqv nyeiz. Wuov nzunc hnoi ninh zuov gau lungh maanz hmuangx deix, ziouc borngz deix nziaaux nor, ndiangx-normh pi pungx pienx nyei ndortv njiec wuov ndoqv, ziouc buatc yietc kuaaiv ndiangx-normh maaih yietc dauh gaengv geh jienv cuotv aqv. Ninh ziouc zorqv ninh nyei jauv daaih ndamv dapv ndamv dapv ninh nyei wuom-mbueiz caeng, zorqv hluqv daic nzengc, aengx zengc ninh nyei loz-gaeng wuov dauh aqv. Yangh wuov ngaanc maengx ndoqc hlen cuotv, ciepv buatc ninh nyei zaux-ndoqv nyeiz, ziouc zieqv duqv ninh ziouc gorngv, Ov, laaic duqv haaix dauh? Naaic se dongh meih dauh loz-gaeng niaa. Zorqv yie nyei jaa-fiuv naamh nyouz zoux daic nzengc. Gorngv laaic duqv haaix dauh? Naaic se dongh meih orqc. M'dauh lov ziouc gorngv, Liemh meih ndamv dapv jienv naaiv wuom-mbueiz caeng aeqv? Haeqv m'dauh yienh fiuv mienv ong tiux jienv faaux wuov ngaanc zorng, biaux jienv mingh, nyiemv jienv mingh, hemx jienv mingh. Ninh hemx m'dauh lov gorngv, Mv nzauh heix, meih nyei hnyouv ndongc naaic doqc ndongc naaic pien, da'faanh meih nyei m'nqorngv cuotv jorng nor aqv. Yie mv nzauh heix meih, maaih hnoi yie corc noic duqv meih nyei lorqc. Wuov nzunc hnoi ziouc haeqv ninh, ziouc lorz mienh daaih tengx ninh douc se jaav-zeqv liuz aqv. Yienh fiuv mienv ong ziouc maiv noic duqv ninh aqv. M'dauh yienh fiuv ong ziang naaic benx nduqc dauh yienh fiuv ganh yiem hnangv aqv. Ih zanc lungh ndiev mienh cingx daaih gorngv nduqc lorngh nduqc zouc yienh fiuv. Mbuo Iu-Mienh douc sai jaav-zeqv weic zuqc yietv daaih se oix longc mengh dauh mengh hoc, nyeic daaih se weic laaix m'dauh yienh fiuv mienv. Mbuo douc liuz sai maaih faatv douc, mengh nzaangc hlo daaih, mienv cingx daaih gamh nziex. Mv diuh gouv dorngx naaiv mi'aqv. Ih zanc mv diuh gouv naaiv heuc Yienh Fiuv Mienv Nyei Gimx. Loz-hnoi mbuo Iu-Mienh caux yienh fiuv mienv, mv baac mv maaih haaix dauh hiuv duqv gorngv naaic se yienh fiuv mienv. Mbuo Iu-Mienh zoux cing-jaa fai maaih mienh nzuonx seix nor aqv, oix zuqc tengx ninh zoux ciou-caeqv nor aqv, yienh fiuv mienv ziouc cuotv daaih caux jienv mbuo nyanc orv hopv diuv lo haaix aqv. Zinh ndaangc loz-hnoi nyei ziangh hoc mbuo Iu-Mienh yaac gengh maiv maaih haaix dauh hiuv duqv gorngv ninh mbuo zoux yienh fiuv mienv. Yienh fiuv mienv se yiem wuov lomh ndiev, mv baac mv bingx ninh mbuo nyei njoix. Hnangv naaic nor mv baac mv maaih haaix dauh haih duqv buatc jiex ninh mbuo. Ninh mbuo oix muoqv mienh nyei ziangh hoc nor aqv, ninh mbuo mv bun haaix dauh buatc ninh mbuo nyei sin. Ninh mbuo zuov mbuo Iu-Mienh zoux mienv fai zoux cing-jaa, haiz mborqv lorh nzox nor aqv, ninh mbuo ziouc cuotv aqv. Ninh mbuo se oix nyanc orv daaih haiz lorh nzox mbui nor aqv, ninh mbuo la'kuqv maiv bingx ninh mbuo nyei sei aqv. Ninh mbuo zorqv ninh mbuo nyei yienh fiuv mienv muoc muonz guangc mingh aqv. Daaih caux jienv mbuo Iu-Mienh zoux cing-jaa zoux mienv lo haaix aqv. Hnangv mbuo Iu-Mienh daaih dungx daaih sipv mienv liuz nyanc orv hopv diuv aqv, ninh mbuo yaac cuotv daaih hnangv mienh nor longx-longx deix-deix caux jienv zoux aqv. Zoux gau yienh fiuv mienv mangc mbuo Iu-Mienh maiv famx mueic. Ninh mbuo maaih poux domh gimx nor cipv jienv ninh mbuo nyei gu'kuotv wuov. Ninh mbuo daaih caux mbuo Iu-Mienh nyanc orv hopv diuv, mv baac ninh mbuo zorqv ninh mbuo nyei m'poux domh gimx daaih huaangx ga'cetv ga'cetv deix, zoux bun yietc zungv mienh ziang naaic mongh longh daaih king wuov nzengc mi'aqv. Yienh fiuv mienv aac, hnyouv ciouv, hnyouv mv benx caux hnyouv doqc haic, zoux bun mbuo Iu-Mienh ziang naaic mbuoqc mv duqv aqv. Maaih dauh ong nor ziouc gorngv, Meih mauz dietv nyei, yienh fiuv mienv ndongc naaic mangc mbuo Iu-Mienh maiv faam mueic. Haaix zanc yaac daaih caux jienv mbuo daav loz-gaeng. Mbuo Iu-Mienh zoux deix haaix nyungc, ninh mbuo yaac daaih caux jienv mbuo nyanc orv hopv diuv. Taux ninh mbuo nyei wuov nzunc, mbuo yietc deix yaac maiv duqv nyanc maiv duqv hopv. Mv baac ninh mbuo corc aengx daaih zoux doqc bun mbuo hnangv naaic nor laeh. Naaic dauh ong haiz qiex jiez haic, ninh ziouc zoux hlieqv-louh daaih oix daav gimh aqv. Ninh zoux duqv hlieqv-louh daaih zuov jienv yienh fiuv mienv daaih caux nyanc orv hopv diuv aqv. Taux ziangh hoc sipv mienv, yienh fiuv mienv daaih taux nor aqv. Naaic dauh ong ziouc bungx m'zing samx-samx mangc wuov deix wuotv nyuang. Ninh oix mangc gaax wuov deix zoux haaix nyungc daaih an. Ninh ziouc longx-longx nyei zuotc mangc nyungc. Ninh zuotc zuotc longx-longx mangc dingc daaih, ninh ziouc daav ninh ganh nyei gimh aqv. M'dauh ong daav ziangx ninh nyei gimh daaih, ninh ziouc naaic gaax yienh fiuv mienv gorngv, Hnangv meih mbuo hnoi-hnoi daaih yie mbuo naaiv, yie mv baac hnamv oix mingh meih mbuo nyei laangz duqv nyei fai maiv duqv? Yienh fiuv mienv aqv dau gorngv, Oix mingh aqv, mingh nor. Ninh ziouc bingx jienv zorqv ninh nyei domh siang-gimx dapv jienv mbuoqc jorngx liuz aqv, aengx nzipv ninh nyei suangx dapv jienv aqv, mingh aqv. Ninh ziouc gan jienv yienh fiuv mienv mingh wuov ngaanc domh mbaengx-ndiev aqv. M'dauh ong mingh taux wuov, yienh fiuv mienv dorh jienv ninh bieqc gu'nyuoz yienh fiuv mienv nyei mbaengx-biauv mi'aqv. Ninh mbuo bieqc gu'nyuoz mingh, ninh caux yienh fiuv mienv yiem gau wuov ziouc hmuangx aqv. Wuov nzunc hnoi yienh fiuv mienv bueix njormh aqv. Yienh fiuv mienv bueix njormh nzengc mingh, ninh ziouc hengx hengx zorqv ninh nyei gimx baeng cuotv daaih. Yienh fiuv mienv nyei gimx aqv, buangc jienv wuov qaqv maengx mbaengx-gorn. Ninh ziouc hengx hengx dorh ninh nyei mingh buangc jienv wuov liuz aqv. Ninh aengx zorqv yienh fiuv mienv nyei daaih dapv jienv ninh nyei mbuoqc jorngx. Naaic muonz aqv, ninh caux yienh fiuv mienv mbuo bueix muonz wuov. Da'nyeic wuov ndorm ninh ziouc mbuox yienh fiuv mienv gorngv, Yie nzuonx aqv oc. Dieh hnoi meih mbuo aengx mingh nziaauc deix yie oc. Se gorngv meih mbuo haiz yie mbuo zoux cing-jaa, mborqv lorh mborqv nzox mbui nor aqv, meih mbuo oix nyanc orv hopv diuv aqv, gunv mingh oc. Dieh hnoi taux dong gueix aqv, mienh ziouc zoux cing-jaa. Ninh mbuo biomv nzatc nuqv nuqv nyei, mborqv lorh nzox qi qungx qom qi qungx qauv nyei. Yienh fiuv mienv muangx haiz ziouc zorqv ninh mbuo nyei gimx daaih cipv jienv aqv, mingh mienh nyei laangz aqv. Yienh fiuv mienv mingh taux aqv, mienh njiec qaqv bun diuv ninh mbuo hopv. Yienh fiuv mienv mbuo hopv gorx-diuv nquin daaih aqv. Gorngv nqemh mienh mangc ninh mbuo maiv faam mueic, cingx daaih gunv diuv ninh mbuo nquin. Yienh fiuv mienv aqv, baeng ninh mbuo nyei gimx daaih oix zoux doqc mienh aqv nor. Ninh mbuo hnamv jienv oix huangx bun mienh mongh longh nzengc aqv nor. Yienh fiuv mienv ziouc baeng gimx daaih huangx ga'caetv ga'caetv deix, yaac maiv noic duqv mienh mongh longh aqv loh. Wuov nzunc hnoi yienh fiuv mienv zuqc wuov dauh ong zorqv ninh mbuo nyei gimx tiuv mi'aqv. Nduov ninh mbuo dorh naaic dauh ong nyei wuov poux siang-gimx mingh huangx. Huangx hnangv haaix nor yaac noic maiv duqv mienh mongh longh aqv. Yiem naaic daaih mbuo Iu-Mienh cingx daaih duqv naaic poux gimx daaih longc. Yiem naaic daaih hnangv yienh fiuv mienv zoux ciouv nor aqv. Naaic dauh ong ziouc huangx naaic poux gimx mingh bun yienh fiuv mienv. Yienh fiuv mienv aqv, oix zuqc ndorpc ndorpc lorqc lorqc nyei biaux aqv. Yiem naaic nzunc daaih yienh fiuv mienv aqv, ziang naaic suei leiz mi'aqv. Ninh mbuo gamh nziex mbuo Iu-Mienh mi'aqv. Zinh ndaangc wuov douc nor aqv, yienh fiuv mienv maaih naaic poux gimx daaih, cingx daaih maiv gamh nziex mbuo Iu-Mienh. Ih jaax hnoi mbuo zaangc mienv fai fiou zienh gengx singx nyei mienh, haaix dauh yaac ginx jaa ginx houx oix zuqc maaih pou gim. Mbuo Iu-Mienh sipv mienv zuoqc wuonh fai zoux haaix nyungc yaac oix zuqc maaih pou gim. Hnangv mbuo Iu-Mienh mv longx daaih, lemh zeih huon wuov ndau mingh maiv hiuv duqv mienh. Mbuo Iu-Mienh sienx gorngv naaic se zuqc mienv muoqv. Hnangv naaic mbuo oix zuqc longc gim mbeux wuom ndamc-ndau peix-peiv nyei zunc mienv biaux. Mv diuh gouv dorngx naaiv mi'aqv.